myit malai n lu ra ai asak hkrung lam hta e hkawm sa ga. Dahpawt kalang bai, ndai manap hprim hpram, mungga gintawng kaw na, yawng ngwipyaw ai kabu gara ai simsa ai chyeju lu la mu ga, ngu na, yawng hpe shakram ga tsun ai re. Ya, dahpawt gaw anhte shaning ningnan naw rai nga ai hte maren, myit malai n lu ra ai asak hkrung lam de, ngu ai ga baw hpe bai jawm myit yu ga. Anhte masha gaw myit malai lu ra lam grai tsun ai. Rai timung, ya dahpawt manap gaw, myit malai n lu ra ai asak hkrung lam hta hkawm sa ga, ngu na, n-gun jaw let jawm myit mang mayu ai. Dai gaw, chyum ga hti na, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. 2 Korinhtu 5:17. Ndai kaw e, anhte sharin la na lam rai nga ai. Anhte kaba wa ai aten hta e, shaning ningnan du ai shaloi e, masha kaba nkau mi gaw hpa baw galaw a ta nga jang, December 31 ya shana 12 yup tung ten du jang e, mana maka katsi ai ten, ndai hka ni shin, hka ni hpunglip rai na, shaning dingsa hpe shakram ai, shaning dingsa kaw galaw ai lam hpe kashin kau ai, shaning ningnan de anhte asak hkrung lam ningnan hte bai hkawm sai, shaning ningnan hpe bai hkap tau ai, ngu nna chye galaw ma ai. Shaning ningnan ten e gaw, shanhte nang hpam lusha ni koi gam, ga ginhka lasha ni koi gam rai nna, grai tsawra mai na ni zawn rai nna, nga ma ai. Rai timung, ndai ni gaw shaning bai dingsa wa rai jang e, mi na akyang dingsa bai dagraw la rai nna, shaning bai galai jang, kalang bai hka shin bang wa myit malai kalang bai lu lu rai chye ma ai. Ya ndai 2 Korinhtu 5:17 gaw, Hkristu hta marai langai ngai teng yang gaw, da, n teng jang gaw n re, teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai sai, da. Yang gaw, Hkristu Yesu hte asak rau hkrung ai lam gaw, ningnan tai mat sai re ai majaw gaw, lahta e tsun lai wa ai hte n bung ai. Hkristu hta rai jang gaw, galoi ma nnan arai mat ai. Yesu Hkristu hta n re hta mayat ngai shawng e tsun lai wa gaw, shaning ningnan hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, rai nga ai. Dai wa gaw shaning nnan du jang hta, nnan tai na, shaning dingsa jang bai hkan dingsa mat ai. Yesu Hkristu hte rai jang gaw, dingyang a ningnan taw nga lam rai nga ai. Dai re ai majaw, shani shagu na asak hkrung lam hta ndai masha wa gaw ningnan atai nga ai asak hkrung lam hta e hkawm sa ai re ai majaw, shi a matu shaning dingsa wa ai ngu ai mung n nga ai, galoi mung ningnan tai na agrin nga ai re. Rai jang gaw, shaning ningnan hta e masha ningnan anhte tai ai lam gaw, lai wa sai shaning n galaw hkrup ai ni hpe myit dum nna, n rai dum nna, n galaw ging ai gaw galaw, galaw ging ai gaw n galaw nna, myit malai bai lu, bai lu rai chye ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hta masha ningnan rai sai wa gaw, myit malai ai lam bai n nga ra hkra asak hkrung ai re. Yesu hpe kam na shut kau sai law, ngu mu n nga ai. Yesu Hkristu hte rau hkawm rau sa rau asak hkrung ai re ai majaw, ga shadawn kanu kawa hpe galaw jaw ging ai mung galaw jaw, jaw lu jaw sha, kawan katsan, kanu kawa hpe kabu shangun, rai jang gaw, ndai gaw, e, ngai gaw nye nu nye wa hpe n galaw kau ya lu sai, ya si mat wa sai, nga ai baw myit malai ai baw n nga sai. Naw asak hkrung nga ai aten mahkra hta shi gaw, mai kaja ai hku na galaw taw nga ai, ningnan ningnan rai taw ai hku na shi gaw, asak hkrung lam hku na galaw ya ai lam rai nga ai. Dai hte maren kaga, kanawn mazum ai lam, Yesu Hkristu matsun da ai lam ni hta, kawsi hkrum ai wa hpe, ngai jaw sha kau sa na re hkra n jaw kau sai, nga baw n rai, jaw sha na re mu jang jaw sha kau dat, hpang gara hkrum ai wa mu jang jaw kau dat, ngai n galaw hkrup kau sai ngu myit malai n lu ra ai asak hkrung lam, masha ningnan ngu ai asak hkrung lam gaw, dai hku hkawm sa ra ai. Dai re ai majaw, ya dahpawt manap, n-gun jaw mayu ai lam gaw, Yesu Hkristu hta anhte gaw masha ningnan tai sai re ai a majaw, anhte a galaw hkawm sa lam ni hpe galaw ging ai, chyeju dum ging ai ni hpe chyeju dum galaw, n galaw ging ai bungli n se n sa, matsat shabat awu asin re ai lam ni koi kau, rai nna, ndai mai kaja ai Hkristu hta masha ningnan ngu ai a lanang hpe hkap hkra, anhte shani shagu na asak hkrung lam hta myit malai bai n lu ra hkra galaw hkawm sa ai asak hkrung lam hta e hkawm sa wa ga, ngu nna dahpawt na mungga hpe hpungdim da ai. Grai chyeju kaba sai.